מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף ס"ד עמוד א'. לאמיר נעמען דף ס"ג עמוד ב' גאנץ אונטן די לעצטע שורה. תנו רבנן, ובמנוחה יאמר שובה ה' מרבבות אלפי ישראל. משה רבינו קומט אן צו א מסעה, מען לייגט יעצט אפ דעם ארון, און ער בעט צום רבונו של עולם, שובה ה' רבבות אלפי ישראל. און פון דעם זאגט די גמרא לאמיר עפעס לערנען פון דעם, וואס איז די לשון רבבות אלפי ישראל? און אויף דעם זאגט דער מלמד שאין השכינה שורה על פחות משני אלפים ושני רבבות מישראל, אז די שכינה איז שורה ביי כלל ישראל ווען ס'איז דא ווייניגער ווי 22 טויזנט מענטשן, שני איז דאך 2000, רבבות איז צוויי מאל 10,000 איז 22 טויזנט מענטשן. און ממילא זאגט די גמרא, אונז רעדט מען דאך דא פונעם נושא פון פריה ורביה. זאגט ער יעצט הרי שהיו ישראל שני אלפים ושני רבבות חסר אחד. שטעל דיך פאר גאנץ כלל ישראל איז אין א מספר פון 22 טויזנט מענטשן אבער ס'פעלט איינס. דאס הייסט איינס פעלט צו מאכן 22 טויזנט מענטשן. וזה לא עסק בפריה ורביה. און דא קומט זיך א איד און זאגט נע, פריה ורביה דאס רעדט נישט צו מיך איך בין נישט אינטערעסירט. לא נמצא זה גורם לשכינה שתסתלק מישראל. קומט נישט אויס אז דער איד דא איז גורם אז די שכינה זאל ווערן נסתלקת פון כלל ישראל. און ממילא א מענטש זאל זיך גאר שטארק אכטונג געבן, וואס הייסט דו ביסט נישט עוסק בפריה ורביה? קען זיין ס'איז ממש אויף א האר יעצט, און דו ביסט דער וואס איז גורם. אבער חנן אמר משום רבי אליעזר, חייב מיתה, זאלסטו וויסן א מענטש וואס איז נישט עוסק בפריה ורביה איז חייב מיתה. שנאמר, ווי די תורה זאגט אונז ביי די מעשה דארטן פון נדב און אביהוא, נאכדעם וואס זיי האבן געברענגט די אש זרה, שטייט דארטן זענען געשטארבן, ובנים לא היו להם. אבער קען איך מדייק זיין פון דעם, הא היו להם בנים, וואלטן זיי געהאט אבער קינדער, איז לא מתו וואלטן זיי נישט געשטארבן. דאס הייסט די קינדער וואלטן זיי געקענט ראטעווען. דער חתם סופר זאגט, כאילו זיי זענען שוין אנגעקומען צו די העכסטע מדריגה, און מילא עס האט נישט אויסגעפעלט זיי זיין אויפן וועלט. וואלטן זיי אבער געהאט קינדער, וואלטן זיי דורך דעם געראטעוועט געווארן. און ממילא קומט אויס, די קינדער דאס וואלטן זיי געקענט ראטעווען. און מילא ס'איז באמת א שטיקל א דרוש דאס. קען איך עס אויך אויסטייטשן, די מענטש וואס איז נישט עוסק בפריה ורביה זאלסטו וויסן איז חייב מיתה. אחרים אומרים, אנדערע זאגן, גורם לשכינה שתסתלק מישראל. א מענטש וואס איז זיך נישט עוסק מיט פריה ורביה איז גורם לשכינה שתסתלק מישראל. שנאמר ווי די פסוק זאגט אונז, להיות לך לאלקים ולזרעך אחריך. בזמן שזרעך אחריך, ווילאנג דו לאזט איבער קינדער נאך דיר, שכינה שורה, איז די שכינה שורה. אין זרעך אחריך, אז דו לאזט נישט איבער קיין קינדער, על מי שורה, על עצים ועל אבנים. און ממילא איז א חיוב פון יעדעם איד, דאס איז די ערשטע מצוה אין די תורה, ער זאל עוסק זיין מיט די מצוה פון פריה ורביה. גייען מיר יעצט צו די משנה, און די משנה זאגט אונז אזוי, נשא אישה ושהה עמה עשר שנים ולא ילדה, וואס איז ווען א מענטש איז עוסק בפריה ורביה, פון זיין זייט מאכט ער וואס ער קען נאר טון, למעשה ס'גייט אדורך 10 יאר און זיי האבן נישט קיין קינדער, אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסט וויסן אינו רשאי לבטל, דאס מיינט נישט יעצט אז דו סתם דו ביסט פטור okay איך האב פרובירט פאר 10 יאר איך בין מסודר, ניין, זאגט די משנה זאלסטו וויסן דו דארפסט ווייטער פרובירן, וויאזוי גייסטו ווייטער פרובירן? האסט א choice, נעם דיך נאך א פרוי חוץ דיין פרוי אדער זיי זי מגרש און נעם א צווייטן פרוי, דאס הייסט דו מאן דו האסט א חיוב צו מקיים זיין מצוות פריה ורביה, און פון דיין זייט טו די maximum וואס דו קענסט טון, ס'איז דיר נישט געגאנגען מיט די פרוי, איז פרוביר מיט א צווייטע פרוי. ער זאגט די משנה גירשה, וואס איז טאקע לאמיר זאגן מ'איז אנגעקומען צו א מסקנא צוזאמען, מ'גייט זיך גט'ן. יעצט למעשה, זי טראכט איין מינוט, בין איך אפשר א פרוי וואס קען נישט האבן קיין קינדער, און אויב אזוי ווען איך זאל יעצט חתונה האבן מיט א צווייטע מאן, וואס יענער האט אויך נאכנישט קיין קינדער, לכאורה איך בין נישט קיין קינד קיין גוטע קיין גוטע קאנדידאט צו חתונה האבן מיט אזא סארט מענטש. און אויף דעם זאגט די משנה ניין, גירשה, אויב האסטו יעצט גע'גט דיין ווייב, זאל זי זיך נישט איינרעדן אוי זי קען נישט האבן קיין קינדער מילא זי מוז מאכן זיכער אז זי טרעפט א מאן וואס האט שוין קינדער, ניין, נאר מותרת לינשא לאחר, זי קען חתונה האבן צו א צווייטן מאן וואס יענער האט אויך נישט קיין קינדער. ווי מ'וועט שפעטער מסביר זיין אז ס'קען זיין פשוט זיי צוויי האבן נישט זוכה געווען צו קינדער. אבער זאלסטו וויסן, זי אליינס קען אוודאי גיין צו א צווייטע מאן וואס האט אויך נאכנישט קיין קינדער, ורשאי השני לשהות עמה י' שנים, דער צווייטער מאן קען אויך פרובירן מיט זי פאר 10 יאר, און זיי קענען וואוינען צוזאמען. דאס הייסט די פאקט וואס מען האט נאכנישט געהאט קיין קינדער דעם ערשטן מאן, דאס מיינט גארנישט. פארוואס? ווייל קען זיין זיי האבן נישט זוכה געווען, אבער דער צווייטער מאן וועט יא זוכה זיין. יעצט ואם הפילה, וואס איז טאמער די פרוי זי האט מפיל געווען דאס קינד, און למעשה זעה איך זי האט נישט קיין קינדער דערנאך, איז פון ווען פונקטליך הייב איך אן צו ציילן די 10 יאר? פון ווען זיי האבן חתונה געהאט? אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין. ואם הפילה מונה משעה שהפילה, פון דעם טאג, פון דעמאלס ווען זי האט מפיל געווען דאס קינד, פון דעמאלס און ווייטער, דעמאלס הייב איך אן צו ציילן די 10 יאר. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, נשא אישה, א מענטש האט חתונה געהאט מיט א פרוי, ושהה עמה עשר שנים. יעצט פון דא רעדט מען אייביג אין א פאל וואס ער ווייסט נישט אז זי קען נישט האבן קיין קינדער, זי ווייסט נישט, הייסט זיי קומען אריין על דעת אוודאי מיר קענען האבן קינדער, זיי ווייסן נישט פון עפעס אנדערש צו זאגן, יעצט למעשה מ'האט געווארט 10 יאר, ולא ילד און למעשה מ'האט נישט געהאט קיין קינדער, דעמאלס יוציא, דארף ער זי פארשיקן, ס'הייסט ער גייט זי גט'ן, ויתן כתובה, און למעשה דארף ער זי געבן א כתובה, מ'וועט שפעטער רעדן אין גמרא פארוואס מ'דארף יא געבן א כתובה, נישט געבן א כתובה, דאס לאמיר לאזן פאר די גמרא. פארוואס? וואס איז די געדאנק דא אבער? ווייל שמא לא זכו להבנות ממנה. קען זיין טאקע זיי צוויי האבן נישט זוכה געווען צוזאמען האבן קינדער. אבער אף על פי שאין ראיה לדבר, אף על פי, לאמיר דא בלייבן א מינוט, שמא לא זכו להבנות ממנה. און ממילא זאג איך דיר זאלסטו וויסן, פשוט ענק צוויי זענען נישט געווען compatible אויף אזוי ווייט אז דער רבונו של עולם האט נישט געוואלט ענק צוויי זאלן האבן קינדער, און דאס איז אויך די הסבר פון די משנה, ווען זי וויל יעצט גיין חתונה מיט א צווייטע מאן, איז געזונטהייט, גיי צו א צווייטע, איי יענער האט נאכנישט קיין קינדער, נאכמאל איבער זיך איבערחזר'ן די זעלבע מעשה? ניין, ווילאנג מען ווייסט נישט אז זי איז אן עקרה, זי האט עפעס א פראבלעם, וואס דאס מיינט טאקע זי קען נישט האבן קיין קינדער, איז אויב אזוי אוודאי קען זי חתונה האבן מיט א צווייטן. יעצט די גאנצע געדאנק פון 10 יאר ווארטן, ווי נעמט זיך דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא, אף על פי שאין ראיה לדבר, כאטשיג וואס באמת נישט דא קיין קלארע ראיה לדבר, זכר לדבר דאס איז יא דא. ווייל די תורה זאגט אונז, מקץ עשר שנים לשבת אברהם בארץ כנען, האט ער גענומען זיין נייע פרוי האט ער גענומען הגר. איז למעשה ווי לאנג ס'האט געדויערט ביז אברהם אבינו האט גענומען די הגר, באמת קען איך שוין אויסחשבונען אליינס. די תורה זאגט מיר ווי אלט ער איז געווען ווען ער איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, די תורה זאגט מיר ווי אלט ער איז געווען ווען ישמעאל איז געבוירן, ממילא קען איך אויסארבעטן אז ס'איז געווען 10 יאר אינמיטן. און ממילא זאגט די גמרא קוק אהער, אז איך ווייס שוין אליינס, וואס דארף די תורה מיר איבערחזר'ן, די תורה זאגט מיר מקץ עשר שנים לשבת אברהם בארץ כנען, דאס איז באמת א חשבון וואס איך קען אויסארבעטן פון זיך אליינס, האט ער חתונה געהאט מיט הגר. ווער דארף האבן דעם פסוק? נאר וואס ללמדך די תורה וויל דיר אויסלערנען עפעס, שאין ישיבת חוץ לארץ עולה לו מן המנין. הגם אברהם אבינו איז שוין געווען אויפן עלטער דעמאלטס, און האט שוין לאנג געוואוינט מיט די פרוי שרה, איז בעצם מוזטו זאגן קוק זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער און יארן לאנג האבן זיי געוואוינט צוזאמען, תירוץ איז ניין. ווילאנג ער איז געווען אין חוץ לארץ, וואס דער רבונו של עולם האט אים געזאגט, גיי קיין ארץ ישראל, לך לך מארצך, זאלסטו גיין קיין ארץ ישראל, ואעשה אותך לגוי גדול, אבער דאס איז אלעס געווען אין ארץ ישראל, האט ער געוואוסט ווי לאנג איז אין חוץ לארץ, יענע צייט קען איך בכלל נישט רעכענען. נאר איינמאל ער איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, און דארטן איז אדורכגעגאנגען 10 יאר, און זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, אה, יעצט האט ער גענומען הגר. און אויב אזוי זע איך פון דא זאלסטו וויסן מען דארף ווארטן 10 יאר, און נאך די 10 יאר וועסטו נעמען א צווייטע פרוי. און אויך וואס איך לערן פון דא איז לפיכך חלה הוא או שחלתה היא, אזוי ווי דארט ביי אברהם אבינו, די אלע יארן וואס מ'איז געווען אין חוץ לארץ, דאס האט מען נישט מיטגערעכנט. איי זיי האבן שוין יארן לאנג געוואוינט, יא כ'ווייס, אבער דא איז דא א זאך וואס איז מעכב, ווי רשי זאגט קען זיין די עוון, די עבירה פון וואוינען חוץ לארץ, דאס איז געווען דער מעכב. אין אנדערע ווערטער, די מינוט וואס איך קען עס תולה זיין אויף א צווייטע סיבה, דעמאלס זאלסטו וויסן, די יארן רעכן איך נישט מיט. און מילא לפיכך חלה היא, אויב ס'איז געווען א מצב, א couple האט געוואוינט צוזאמען, ס'גייט אדורך יארן זיי האבן נישט קיין קינדער, אבער ס'איז דא עפעס א illness וואס דאס האלט צוריק, דאס קען איך עס תולה זיין אויף דעם, או שחלתה היא, או שניהם חבושים בבית האסורים, ווייל די ביידע זענען איינגעשפארט, הייסט ס'איז דא עפעס א סיבה פארוואס מ'האט נישט געקענט האבן די קינדער, דעמאלס אין עולה לו מן המנין. ווערט עס נישט גערעכנט קיין חלק פון די מנין, און פון דעם זאלסטו וויסן, ווען מען הייבט אן צו רעכענען 10 יאר, מוז דאס זיין גאנצע 10 יאר וואס מען האט געקענט האבן קינדער. אויב ס'איז די 10 יאר וואס עפעס א זייטיגע זאך האט גורם געווען, די יארן קענסטו בכלל נישט מיטרעכענען, און דאס זאלסטו נישט רעכענען א חלק פון די 10 יאר. נאר אמר ליה רבא לרב נחמן, פרעגט רבא צו רב נחמן, ולילף מיצחק, וואס ביסטו געלאפן צו אברהם אבינו, וואס דארטן זעה איך אז ער געווארט 10 יארן, זעה איך okay, יעדער איינער וואס האט נישט קיין קינדער, ווארט 10 יארן, שפעטער you have to move on. וואס ביסטו געגאנגען צו אברהם אבינו, גיי צו יצחק אבינו, ער האט געווארט 20 יאר. דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, ויהי יצחק בן ארבעים שנה בקחתו את רבקה. מען זעט דארטן אז ער איז געווען 60 יאר ווען ער האט גענומען רבקה. דכתיב און למעשה שטייט אין פסוק ויצחק בן ששים שנה בלדת אותם. דאס הייסט די קינדער זענען געבוירן נאך 20 יאר. נו, זע איך דאך יצחק אבינו האט נישט געהאט קיין קינדער, און נאך 10 יאר האט ער נאך גארנישט געמאכט, ער האט געווארט 20 יאר. און וואס זאגסטו מיר גיי צו אברהם אבינו לערן פון אים, גיי צו יצחק אבינו לערן פון אים אז מען ווארט 20 יאר. אמר ליה האט אים געזאגט, יצחק עקר היה, יצחק איז געווען א עקר, און אויב אזוי די מינוט וואס ער איז א עקר, ווי גייסטו לערנען פון א מענטש וואס קען נישט האבן קיין קינדער? אז דו ער קען נישט האבן קיין קינדער, ער האט נישט געווארט בכלל, ער האט געוואוסט, איך קען נישט האבן קיין קינדער. און ממילא דא גייט קומט נישט אריין די 10 יאר, וואס איך וועל חתונה מיט א צווייטע פרוי נאך 10 יאר, און וואס וועט עס העלפן? אז ער איז א עקר בלייבט א עקר. ער פארשטאנען אז דער רבונו של עולם דארף אים העלפן מיט דעם פראבלעם אלס עקר, אבער סתם זוכן א צווייטע פרוי וועט גארנישט אויפטון. און מילא גיי לערנען פון יצחק, האט נישט קיין פשט צו לערנען פון יצחק. וואס וועסטו לערנען פון א מענטש וואס האט נישט געטון נעמען א צווייטע פרוי ווייל ער ווייסט קען נישט האבן קיין קינדער? אוודאי פון דעם רעדט מען דאך נישט. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט. אויב זאגסטו איך קען נישט לערנען פון יצחק ווייל ער איז געווען א עקר, אי הכי אברהם נמי עקר היה, אברהם אבינו ווי מ'וועט זיין באלד זען אין די פסוקים, ער איז דאך אויך געווען א עקר, און אויב אזוי ווי ווילסטו גיין לערנען פון אברהם אבינו נאך 10 יאר האט ער גענומען א צווייטע פרוי, ער איז דאך א עקר, און אויב אזוי וואס גייסט לערנען פון אים? זאגט די גמרא ניין, ההוא מיבעי ליה לכדרבי חייא בר אבא, זאגט ער זאלסטו וויסן, די פסוקים וואס מ'האט געלערנט דארטן ביי יצחק אז ער האט געווארט די 20 יאר זאלסטו וויסן, דאס דארף איך האבן פאר א צווייטע לימוד אינגאנצן, ווי די גמרא מגילה זאגט אונז דאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, למה נמנו שנותיו של ישמעאל, פארוואס ווערט אויפגעציילט דארטן ווי אלט ישמעאל איז געווארן, שטייט דארטן א גאנצע גמרא מגילה דף י"ז, כדי לייחס בהן שנותיו של יעקב. וואס דארטן האט מען שוין געמאכט א חשבון, די וואס ווילן גיין צום שיעור דארטן, האט מען קלאר געמאכט דעם חשבון פונקטליך ווי מען זעט די יארן וואס ער איז געווען דארט מיט שם ועבר, אויף וועלכע חלק איז יא געווארן געשטראפט וואס איז נישט געווארן געשטראפט, אבער דאס אלעס קען איך נאר מאכן, און די גאנצע חשבון וואס די גמרא זאגט דארטן איז אז גדולה תלמוד תורה יותר מכיבוד אב ואם, וואס מען זעט פאר די 14 יאר איז ער נישט געווארן געשטראפט, און כדי צוצוקומען צו דעם חשבון דארף איך האבן די יארן פון ישמעאל, דארף איך האבן די גאנצע חשבון פון יצחק אבינו, ווי אלט ער איז געווען ווען ער האט גענומען רבקה, ווי אלט ער איז געווען ווען די קינדער זענען געבוירן, כדי צו מאכן אלע חשבונות. און ממילא דארטן דארף איך האבן די פסוקים פאר א צווייטע לימוד אינגאנצן, צו ווייזן וועלכע יארן איז וואס געווען. און ממילא זאג איך דיר די פסוקים ביי יצחק אבינו זענען נישט איבריג. און באמת, די פאקט אז עס איז געווען א עקר, נו, דאס וואלט נאכנישט געווען אזא טענה. אבער היות איך דארף האבן די פסוקים דארט פאר א צווייטע לימוד, קען איך גארנישט אויסלערנען פון דארטן. מה שאין כן די פסוק ביי אברהם אבינו, איז נישט דא קיין לימוד פון דעם, לערן איך נישט עפעס ארויס פון דעם, איז דאס דאך איבריג, וואס גיי איך לערנען פון דעם, דאס איז אונזערע לימוד, ווארט אויף 10 יאר, איינמאל ס'איז דורכגעגאנגען 10 יאר, דעמאלס זאלסטו דיך גיין נעמען א צווייטע פרוי. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, יצחק אבינו עקר היה, ווי ווייס איך אז יצחק אבינו איז געווען א עקר, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, ויעתר יצחק לה' לנוכח אשתו, זיי האבן זיך געשטעלט דאווענען, און שטייט דארטן ויעתר יצחק לנוכח אשתו. כאילו אקעגן, וואס מיינט עס? לכאורה מיינט עס צו זאגן, וואס מיינט עס? פשוט פשט וואלט מען געזאגט, פאר זיין פרוי, אבער על אשתו לא נאמר, אז זי איז געווען די פראבלעם, וואלט געדארפט שטיין, על, ער דאווענט פאר זי, אז זי זאל זוכה זיין צו קינדער. די לשון לנוכח אשתו, וואס איז פשט פון דעם? אלא לנוכח מלמד ששניהם עקורים היו. ער איז געווען קעגן איבער, ער האט געהאט די זעלבע פראבלעם ווי זי האט געהאט. זי האט נישט געקענט האבן קיין קינדער, ער האט נישט געהאט געקענט האבן קיין קינדער, און ביידע דאווענען דא צום רבונו של עולם. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי, ויעתר לו ויעתר להם מיבעי ליה, לכאורה וואס הייסט דער אייבערשטער האט כאילו אנגענומען זיינס א תפילה, אים געהאלפן, להם, זי האט דאך אויך א פראבלעם וואס מען דארף דא צוהעלפן. אויף דעם זאגט די גמרא גערעכט, אוודאי האט דער רבונו של עולם געהאלפן פאר ביידע, נאר דו ווייסט פארוואס ויעתר לו, ווייל זיין תפילה איז געווארן אנגענומען, לפי שאין דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע, און מילא וויל איך דיר צולייגן דעם דעם קליינע details, ווען דו האסט א מענטש וואס דאווענט פאר דיך, אז ער איז א צדיק בן צדיק, זיין תפילה האט עפעס א מער חשיבות, נישט חס ושלום אוועקצומאכן איינער וואס איז נישט קיין צדיק בן צדיק, אבער דאך, דאס האט עפעס א משהו א חשיבות, עפעס דאך מער, און פאר דעם זאגט ער זאלסט עס לערנען, זאלסטו וויסן פון דעם, לפי שאינו דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, מפני הוי, מפני מה היו אבותינו עקורים, פארוואס טאקע זענען זיי געווען עקורים? זאגט די גמרא, מפני שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים, דער רבונו של עולם איז זיך מתאווה לתפילתן של צדיקים, דאס הייסט ער וויל קענען ברענגען דעם צדיק אויפן נאנטסטן קשר מיטן רבונו של עולם, די נאנטסטע התקרבות צום רבונו של עולם, און ממילא ווען ער זיצט אין אזא פראבלעם אין אזא צרה, שרייט ער אויס פון די טיפסטע הארץ פון א פלאץ וואס וואלט נישט געקענט מאכן אן קיין דעם פראבלעם וואס ער האט, און מילא דער רבונו של עולם האט אים געגעבן דעם פראבלעם און זאגן קוק, חס ושלום נישט דיך צו פייניגן און נישט כאילו איך וויל איך דארף האבן דיין תפילה, כאילו דער רבונו של עולם דארף דיך האבן, ניין כאילו ער וויל האבן די קרבת אלוקים, ער וויל האבן די קרבת צדיק, דער צדיק זאל נאנט זיין צו אים, און מילא דורך דעם וואס האט אזא טיפע פראבלעם, געבט אזא געשריי פון טיפן הארצן, און דאס איז אים נאך מער מקשר צום רבונו של עולם. אמר רבי יצחק זאגט רבי יצחק, למה נמשלו תפילתן של צדיקים כעתר, ווי דער פסוק זאגט אונז ויעתר, וואס פשט די לשון פון עתר? עתר מיינט אזא גאפל, דאס הייסט ווען מען גייט דארטן ארבעטן אויפן פעלד האט מען אזא גרויסע גאפל, און מיט דעם דרייט מען איבער די גאנצע די תבואה דארטן, וואס פשט די פסוק ווערט אנגערופן, די תפילה ווערט אנגערופן ויעתר לו, און ממילא זאגט די גמרא, מה עתר זה המהפך התבואה ממקום למקום, ס'איז אזוי ווי די עתר ווי די גרויסע גאפל וואס מען נוצט אויפן פעלד, איך נוץ עס צו איבערדרייען די תבואה פון איין פלאץ צום צווייטן, כך תפילתן של צדיקים מתהפכת מידותיו של הקדוש ברוך הוא, אזוי אויך די תפילה פון א צדיק איז מהפך די מידות פון הקדוש ברוך הוא ממידת רגזנות למידת רחמנות. אמר רבי אמי זאגט רבי אמי, אברהם ושרה טומטומין היו, אז מען רעדט שוין פון אברהם אבינו מיט שרה, זאלסטו וויסן, איך האב דיר געזאגט זיי זענען געווען עקרות, ווי ווייס איך, נישט נאר דאס, נאר אפילו טומטומין היו, דאס הייסט טומטומין איז אזא, כאילו די הויט איז צוגעדעקט געווארן, הייסט מען זעט נישט קלאר די אבר, צו ס'איז זכר צו ס'איז נקבות, עס איז געווען צוגעדעקט, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, פסוק אין ירמיה, הביטי אל צור, קוקטס צום שטיין, חצבתם, וואס דורך דעם כאילו די אייבערשטער האט עס אויסגעקריצט, כאילו פון דארטן רבונו של עולם געמאכט, ווי רשי זאגט נעשה לזכרות, ואל מקבת בור, און קוק אריין צו די בור דארטן, נקרתם, וואס דארטן האט מען עס אויסגעקריצט. כאילו אויסגעלעכערט, ווי רשי זאגט אונז, נעשה לה נקבות, און ממילא אויף וועם רעדט מען דארטן, וכתיב ווייל דו קוקסט אין די קומענדיגע פסוק שטייט, הביטי אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, ווי דארטן האט זיך אלעס אנגעהויבן, ממילא זאלסטו וויסן, זעסט אז ס'נישט געווען אזוי פשוט, און מיט די ראשונים און אסאך זענען מפרש, וואס פשט ר' משה האט אנגעהויבן די גאנצע בריאה אזוי, אברהם אבינו, שרה, די אבות, יצחק, רבקה, פארוואס א עקרה? פשט רבונו של עולם האט געוואלט באשאפן עפעס א נייע זאך, וואלטן זיי שוין אריינגעקומען אויפן וועלט גרייט צו האבן קינדער וואלט עס נישט געווען עפעס א נייע בריאה. דער רבונו של עולם האט געוואלט דא מאכן עפעס א נייע בריאה וואס קען שורה זיין די שכינה, א זאך וואס האט א קיום לעולם ועד. ממילא דורך דעם וואס האט עס געמאכט אויף אזא סארט אופן, האט ער פארשטאנען ער מאכט דא עפעס א נייע צורה, ער מאכט עפעס א נייע זאך, וואס דאס וועט אונז געבן א קיום, און דאס וועט בלייבן א זאך לנצח לנצחים, ווי כלל ישראל איז דא פאר אייביג. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, שרה אמנו איילונית היתה, זי איז געווען א איילונית, דאס הייסט זי האט נישט געקענט האבן קיין קינדער, שנאמר, ותהי שרה עקרה אין לה ולד, לכאורה איז דאס דאך א שטיקל א דאפלטע לשון, אז איך ווייס זי איז א עקרה איז אוודאי אין לה ולד, נאר וואס אפילו בית ולד אין לה און אפילו די רחם האט זיך נישט ריכטיג developed, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז דאס געווען אלעס על פי נס, א זאך וואס דער רבונו של עולם האט באשאפן, אז בעצם זיי וואלטן נישט געקענט האבן קיין קינדער, נאך דורך זייערע תפילות, נאך דורך דעם וואס דער רבונו של עולם האט למעשה באשאפן, און שפעטער האבן זיי זוכה געווען צו קינדער, און פון דעם אוודאי איז ארויסגעקומען כלל ישראל, וואס דאס איז לנצח לנצחים.